Иҩу аҷкәынқәа реиуоуп арҭ. Иҩуа реиуоума? Ари аноуп ари, аригьы аԥа. Ани аԥеи роума? Аҽыҩқәагь шәааӡоит, усоума? Ҭаб идухоит, баха анагьы ауп, ббома? Ҩышықәсык. Ҩышықәса рышьҭахь? Иҩуп. Усоума? Заҟа ҽы шәымои шәара ус? Баха анагьы ҩба ҳамоуп, егьирахь. Ԥшьҽык шәымоума? Истамбулгьы акы ауп, иҩуп. Истамбул, Арокуа иҩуп. Уи шәыҽқәа ианыҩуа урҭ рҟынтәи шәара кыр шәоуама? Таби. Ишԥаҟоу уи асистема? Изегьы иаԥар, усҟан аԥара ибзиа иҳарҭоуп. Аԥхьаҟа ицар. Ус иаиааиқәахьоу ыҟоума шәыҽқәа, актәи згахьоу ыҟоума? Оо, акы да иҳаман иаҳҭин, ашьапы ԥҵит. Хԥа-ԥшьба иреиҳаны ишәааӡома? Аа, уаҟара ирацәаны, мачоук аԥара, ҳара иаашьҭлизи? Ишәцәыцәгьоума аҟаҵара? Хәыҷык зоруп. Аиеи, ицәгьоуп хәыҷык аҟаҵара, аха ари акрырҿазҵода, избода шәыҽқәа? Арҭ избода аҟаҵара? Ҳара аԥара заҳагьы иҟаҳҵам ари. Иара, ишԥарҳәо, ибзиа иаҳбоит аҽы. Уи азы иҟаҳҵоит ҳара. Ҭабиқьи аԥарагьы умамзар изыҟала. Иузыҟаҵаӡом. Иау. Аԥара умамзаргьы иузыҟаҵаӡом. Ара her ay aylık nasıl diyorlar? Мызкахьы знык. Мызкы 20 000, 30 000 исышьҭоуп ҳәа. 20 000, 30, иабашәышьҭуеи? Бурса, Истамбул. Избан? Уа ирбоит. Шәыҽқәа уахь иҟоума? Уа ирбақәа иааит. Урҭ рымааш раҳҭоит, ирфо, идырна, изегьы раҳҭоит уа. Шәҽыҩқәа уахь иҟоу, урҭ ирышәҭоит, усоума? Уахь заҟа ҽыҩ шәымои? Ҩ-ҽык ҳамоуп уахь. Ҩ-ҽык шәымоуп уахь, усоума? Ара ԥшь-ҽык шәымоуп, уахь ҩ-ҽык шәымоуп. Şimdi ҩажәи, бак, анҭгьы иаашьҭоит. Ари даҳа ахьӡгьы амам. Егьи? Ари Мрамза иахьӡуп. Егьи иахьӡу шәҽы? Истамбул иаҟоу Сылашара иахьӡуп. Сылашара ахьӡ шәҵама? Ари Мрамзоуп. Ахьӡ шәҳәар иаҳауама, иаауама? Иаауеит, аха арҭ şimdi иҭакӡам, уи заҳа. Rahatlar. Рыҩбагь уажәы иҩырц ирышәҭоит. Касым аҿы. Уа ицоит, 6-7 ай уа иаанхоит. 7-8 мзы. Уа ирбоит, уи ашьҭахьы иҩуа иалагоит уа. Ҳара аԥсышәала Ацхьынара, ҭырқәшәала Казылбаир захьӡу ақыҭаҿы ҳаҟоуп. Иҭаҳхуа аҽқәа зтәу Шәашас Изаи иоуп. Шәашаа рыжәла Аԥсны зынӡа иаанымхаӡеит, аха дара нхоит Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи. Шәашаа Аԥсны инхон Шәачаԥсҭа инаркны Ашеи аӡиас аҟынӡа. Шәача ахьӡгьы Шәашаа рыжәла аҟынтәоуп иахьынтәиаауа. Ҭырқәтәыла Шәашаа нхоит асаӡ қыҭақәа рҿы, аԥсышәала ицәажәоит, иаԥсуааны рхы рыԥхьаӡоит. Ҳара уҟара ҳагьаам, аха Қьамалиа ҳәа даҽакы қыҭак ауп, уа ирацәоуп. Шәашаа. Шаҟа ҭӡы ыҟахари? 25 hane falan. 25 ҭаацәара рҟынӡа. Аԥсышәала ицәажәо ыҟоума? Аиҳабацәа ицәажәон, аха иаанахаз аиҵбацәа егьырыздырам, уа иахьтәоу иҳаиуам, иҳалоуп уа. Уи азыҳәа пек егьырыздырам уа. Ҳаԥсуоуп ҳҳәоит ара ажәа. Ус ҳардыруп. Шәабдуцәа? Урҭгьы усуан. Урҭ ҳаубыхуп рҳәозма шәабдуцәа? Мамоу. Цхьынара, мамзаргьы Кызылбаир ақыҭа аҵанакуеит Сақариа ақалақь иатәу ақалақь маҷ Ақиазы ашҟа. Уа инхоит асацқәа Хылҵысаа ҳәа ззырҳәо. Хылҵысаа рыдагьы уаҟа инхоит Аҳҷыԥсааи Абзыԥқәеи рацәаҩымкәа. Шәыжәла Шәаша иаанаго ҳәа акыр рҳәаны ишәаҳахьазма шәабдуцәа? Ишԥа? Шәаша шәыжәла иаҵанакуеи, иаанаго ҳәа акыр шәаҳахьазма ирҳәо? Валлаҳи, уа аиҳабацәа ирҳәо уа ҳахьаҟоу, ҳажәлар рзыҳәа ибзиа ижәлоуп ҳәа ус ирҳәон. Саб баиа даԥсуан, ақыҭа дрылан, аиҳабы ҳәа дрыманы дрылан. Аха таби урҭ ус ақыҭа ианрылаз, ҳаргьы адәахьы ҳаҟан, краҳуан. Арахь ҳагьаҟамызт. Ҳаԥхьауан, краҳуан, уи азыҳәа хазны ҳаанахеит ара. Таби урҭ иныԥсы, сани саби хәыҷык рнапы-шьапы иамкуа аналага, ҳаргьы ҳааин, урҭ раанда ҳаҭеит. Ҳара зыҩны ҳаҟоу Шәашас Изаи ихатә ҩыза даиқәысып ҳауп. Аиқәысбақәагьы ари ақыҭа зынӡа иазааигәоу Акбалк ақыҭаҿы инхоит. Адапазар, Сакариа, уахь иаанхоит. Анахь, ишԥасҳәари уажәы, Истамбул, уахь иааит. Уаҳа ақыҭақәа иахьынхо ыҟоума? Уаҟара ифаазла ҳагьыҟам. Иаанӡакын, анахь Аԥсны иҟамзи, нас уахьынтәгьы ианааи, арахьгьы адынақәа рахь ицеит. Анахь арахь ицын иаанхеит, зегьы ахсы зегьы беллимки. Уи ашьҭахьы ара иааит, ишьҭа, арахь ҩадыдҳа кьоҩк дук аҟан, уа иаҟан сабра. Уи иарбан? Бышкыдара, бышкыдара, ахахьы абнахь иаан. Уандак ара илеит, ишьҭа, сабра ара илеит. Саб Шьрын ихьӡуп, Еиқәысба Шьрын. Уахь аиқәысбақәа нхома, уахь быҷкәын? Иох, уахь аӡәгьы аам, зегьы арахь илеит, ушьҭа, аӡәгьы аам. Ҳара ҳанхаҩуп. Аамысҭа ззырҳәо дзусҭада ара, шәа шәҿы? Аамысҭацәа ааит ара уажәы. Изусҭцәада? Ачбацәа ааит, акәыжбацәа ааит, урҭ ара иаамысҭоуп. Ари шәқыҭаҿы иҟада аамысҭас? Ҳақыҭа аҟан Ачба, Ачаа ааит. Уажәы иҟоума Ачаа? Ачаа иааит. Иабаҟоу, ара инхома? Ахбалықь иааит урҭ, са сақьҩы аан. Ара иаҳзааигәоуп Ахбалықь. Ара Цхьынара, са сақьҩы Ахбалықь ахьӡуп. Цхьынарагьы Акбалықьгьы аҩбагьы акы акәӡами? Иоуп, хаз-хазуп. Усоума? Аҳа, ихәыҷуп, аха инеихазуп. Иаалақәаз аус иамашьала, зегьы арахь идәықәырҵан, ус ихы иҭахаз ицеит, ихы иҭахаз даан, анџьак уи ашьҭахь иҽидыркылан, џьа иааит, иаалоуз. Маҷгьы рымчагеит. Асаӡ қыҭа Акбалықь аԥсышәала Ачба Хабыгә қыҭа ҳәа иашьҭоуп. Уаҟа инхоит аиқәысбақәа, аиныгәбақәа, Ачаа, Гәагьанаа, Иашаа, Ҟаитанаа, Папаа, Ԥалаа, Аҭыршбақәа уҳәа. Ҳара ҳсасны ҳаиҭан Башныхә Ербил. Нарҭаа ражәабжьқәа рҿы иаҳԥыло Башныхәаа рыжәлагьы асаӡқәа рҿоуп иахьынхо. Башныхәаагьы Аԥсны аӡәгьы даанымхаӡеит, рызегь амшын нырцәҟа ихдырҵәеит. Шәара шәыжәлантәқәа Башныхәаа абақәҵеи, Аԥсноума, ма даҽа џьароума, иабантәи ааи? Арҭ иахьааиз уажәы абас басҳәап, сара исаҳаз, издыруа, са сегьымааит. Сашьцәа рызегьы ицан иааит. Аԥсны, Аԥсны. Абдуцәа рыхьӡ салагап. Саб иабду Хыда ихьӡын, саб иабгьы Менсур, Менсур ихьӡын. Ҳара ҳабдуцәагьы хҩык аан. Хыта агьырхьынтәык дааит. Ҳабду аиҳабӡа. Хыта. Аиауиа. Уи уаантәык дааит, ара ақьоу адынаса ашьапы ҳаҭқәа идыргылеит. Абри ақыҭа зыргылаз шәара шәтәқәа роума? Аиау, сара сабдуцәа ааит аԥхьа. Башныхәаа роума? Аиау. Абас басҳәап, нахьхьи иббо, абра иббо аҩны, абарҭ аҩнқәа иреиԥшын, ҭаб, ус ан арҭгьы иаамызт. Анахьынтәык аӡәы дааигеит, арахьынтәык аӡәы дааигеит, ақьоу ҳәа рҳәуа ари ақыҭа заҳа, ҭырқәшәала ақьоу рҳәуеит. Ҳақыҭа убас идыргылеит. Ажәлақәа зусҭцәада, шәгәылацәа рыжәлақәа сашәҳәар? Ҭаб, абна иббо рызегьы агьырахь ицеи, аха раҳмеҭ иалимха, анамбацәа. Ананбацәа. Анамбацәа. Впаҭаа, Впаҭаа. Впаҭаа. Иа, хҩык, ԥшьҩык абри ақьоу аҿы қьоуса иаалеит, қыҭаса иаалеит. Хҩык-ԥшьҩык рыжәлантәқәа заҵәыку. Иа. Уаҳа убырҭ Нанааи, Впаҭааи, Башныхәааи рыда уаҳа аӡәгьы днымхаӡо ара? Дынхоит. Инхақәода? Мышәҳашь, Мышәҳашь ауп, Дохәма ауп, Дохәма, Кобахьиа ауп, Сымсым ауп, Чышьа ауп, Ашьбашьа. Ацәышбақәа. Аиа. Уаҳа, уаҳа. Ашьхара, Ашьхарацәа ауп, Ашьхара. Шәара шәыжәлантәқәа уаҳа иабанхо Башныхәаа абри ақыҭаҿ ада? Иабанхо, русқәагьы Измит иоуп, Измит. Ақалақь аҿы. Аиа. Ақьоуқәа ԥсышәала Кәызлықә ҳәаны рҳәуеит. Уахь ҳанақәак ыҟоуп. Гьабешь зырҳәо абри Беидыл Гьабешь. Амҩа қьанараҿы убра Гьабашьаҿы итәоуп, уаагьы ҳашьцәа ыҟоуп. Уаҳа, уаҳа. Ара ҳара ҳашьцәа. Шаҟа ҭаа ҩны шәыҟада ара? 10. 10 ҭӡык шәыҟоума ара? Иа, ҳашьцәа. Абазар итәоуп, абазар итәоуп, рыҩнқәа ыҟоуп, уаагьы ыҟоуп, арагьы ыҟоуп, рабду рыдгьыл, иаб рыдгьыл ара ауп. Истамбул, Шьиле, уаагьы ҳашьцәа ыҟоуп. Урҭ аԥсшәа рдыруама? Егьырыздырам урҭ. Нас рыжәла шԥарҳәо? Шьҭа, ирдыруагьы уи ауп, абри соуп, абри соуп рҳәо, иҟан. Рызегьы аԥсуааума ара инхо? Иаԥсуоуп. Ԥсышәала шәцәажәо? Ари абанџьыҭгьы ҳалам, аиа. Атәым дшәылаӡам, аха аԥсышәала шәеицәажәо? Ҳаицәажәо, аха ахәыҷқәа дара ҳареи иахьаԥхьо, иахьцо, инцалакын иаахуеит. Ишьҭа убра сыкынтәыла uluyor. Аԥсшәа рҳәаӡом. Ари ақыҭаҿы аҿарацәа ыҟоума, шәхәыҷқәа ара иҟоума, аҷкәынцәа? Ани аҷкәын, сыҷкәын иоуп. Сыҷкәын даҳадоуп, уигьы Измит дмемуруп. Урҭ шәыҷкәынцәа рыҷкәынцәа шәымоума? Мамоу. Ус егьыс аҿарацәа ыҟоума, шәара шәыҷкәын ара дызбоит, аха егьыс? Иоуп, иоуп, агьенчқәа рызегьы џьара-џьара иауп, ичалышьуеит. Аус руеит даҽаџьара. Аби. Аха арахь иаауама аҩныҟа? Иаауеит. Рыуардынқәа рыла, амшьынала исуеит, амшьынала иаауеит. Иҭацәу аҩнқәа ыҟоума ара, аԥсуа ҩнқәа иҭацәны игылоу? Иоуп, уи иоуп. Аԥснынтәи арахь шәаара зыхҟьеи аԥсуаа, ижәдыруеи? Уаантәык арус ҳакаисит. Аӷбақәа ҳабацәа, ҳабдуцәа иҭаҵаны, дына Қьефқьан ҳааит. Уаантәык иаанхақәаз рҭоурынцәа роуп ҳара. Уантәи ирацәаҩны иԥсыма уа? Ҭаби. Башныхәаа рнаҩс ҳара ҳарҭааит Акбалак инхо аиқәыцбақәа. Аиқәыцбақәа рыжәлагьы Аԥсны иҟаӡам. Арҭ асаӡ-жәлақәа Аԥсны иахьыҟоу амахҟьеит, ахҵәара ҟалаанӡатәи аамҭақәа рзы Аԥсны иаҵанакуаз асаӡ дгьылқәа рҿы аӡәгьы даанымхакәа иахьыхдырҵәаз. Ҳара ҳаиқәыцбоуп, са сеиқәыцбоуп. Аиқәыцбақәеи аҟәыцбақәеи аӡә ракәӡам. Мамоу, мамоу, аиқәыцбацәа хазуп, аиқәыцбацәа хазуп. Ҳара уа, уаантәи индәылҵи ҳәа ҳабацәа ирҳәо, уаантәи инықәҵи, Баҭымла иаауан, ҳашьцәа Баҭым ашә накки, ҳашьҭахь иааз ҳашьцәа уа иаанхеит, Баҭым аиқәса ааит. Ҳаибабоит. Иаауеит, ицоит, ҳаргьы ҳацо ҳаауеит. Усҟан ҳанааи, ҩахьхьи Бычкыда рхырҳәа ақәааны ҳатәеит, итәызаап ҳабдцәа. Уи ашьҭахь ара аӡахәцәа ирмырхит. Ара аӡахәцәа ирмырхит. Ани нахьхьи аҩнқәа рызегьы самџьацәа ароӡәа, егьи самџьа ицаба, саб иҩҭа, сабду иҩнгьы нахьхьи иҟаҳҵо ҳаҿуп анахьхьи. Уигьы ббуа. Ара ҳатәуп, Аԥснынтәи ҳанааи ашьаиқәа 10 шықәса иреиҳауп, 100 шықәсак. 100 шықәса иреиҳауп. 100 шықәса иреиҳауп ара ҳааит. Уи ашьҭахьгьы Ҟаитана ҳанак иаҳзаан, Аиқәыса рахьшьы ԥызшәа иаан, урҭ иааит. Ирыжәлои? Ҟаитан. Ҟаитана. Ҟаитана. Муҳаммед дааит ара, уи Ҟаитан сабдиԥа Муҳаммед дааит. Егьи Ашьба Рзабеигьы уи ҳаду даҳзаан, уи дааргеит. Уи ашьҭахь Қьамалиа қьоик ааит ара, нхырҭак. Уаантәи Лаԥшьааи Пала иааргеит. Агырбацәа ааит. Ҳашьҭахьынтәгьы урҭ агырбацәа рангьы деиқәысҳан. Урҭ еизыргеит. Иашбакгьы дааит ара, Иашбак ҳанак, Ҳәындакьынтәи, Ҭакәарақь Ҳәындакьынтәи дааит. Уигьы уа иашьцәеи иареи проблемк роун, уи ашьҭахь арахь дааргеит, ара дықәыртит. Ара шәқыҭаҿы саӡқәоуп инхо, уаҳа шәааигәара саӡ қыҭақәа иҟои? Уаҳа аигәара иҟоу, уареи иара, бара ибдароу абри саӡ Беидыла ааит, Абзыԥуп урҭ, икысмы. Асаӡқәа роуп уажәы. Ашьхарау. Ашьхара рыхьӡума урҭ? Ашьхарау, Ашьхарау рҳәоит ус, Ашьхарау, Ашьхарунтә иаахәозааит. Уи ара ҳаилаԥсоуп, ама ҳабзиоуп. Ари ақыҭа Ԥсрысха ааит ара. Ԥсырӡ. Раҳми қьои, Ԥсрысха. Уа Ԥсырӡхома? Ԥсырӡха Раҳми қьои акәуп ара. Ари беигәацәыҭ уа, Раҳмигьы днабоуп. Иааигәоуп цәгьа, хәыдакы акымзар. Иааигәоуп. Егьырҭ ана ҳара ара проблема ҳамаӡам. Аиеи, ишәыкәшо Ԥсырӡхада, уаҳа иахьӡқәа ааигәа Ԥсырӡха, Цхынара арҭ қьои, рхырҭа. Цхынара, ара аӡахәцәа ҳамеит ара, Баҭак қьои, Кепекли ашәу аԥсуаа ааит, ҳаман арҭ Ԥсырӡхан даана. Каиалар, Ашәуа аԥсуаа ҳәа шәрышьҭоума шәара урҭ? Урҭ аиахә, ашәуа аԥсуаа ҳаишьцәоуп, ҳаиҭнеиуеит ианыз. Проблема ҳамаӡам. Дара рхазы ишԥарҳәо, ҳара ҳашәуоуп рҳәома дара? Ҳа ҳашәуоуп, ҳаргьы ҳаԥсуоуп рҳәоит џьоукы, ҳара ҳашәуоуп рҳәоит, агәымбацәа ааит. Иреиуоуп. Агәымбацәа хазыгьы, аԥсуа агәымбацәагьы ааит ибдаруп. Арҭ ашәуа агәымбацәагьы ааит ара. Уаҳа иҟақәада ажәлақәа ашәуаа рҿы? Аиҳара урҭ ракәуп, ара сеиздыруа. Агәымбацәа ракәуп. Раԥхьаӡа Аԥснынтәи иааз шәабду ихьӡ жәдыруама? Сабду ихьӡ Зарҭаби Қьаазым. Уи иԥа? Уи иԥа Саадеҭин, Бурҳан, Зулқьыф, Антика. Хԥацәак имеит, ԥҳәыс имеит. Уажәы шәара шәҟынӡа уахьынтә иааз ихьӡын? Қьаазым. Қьаазым иԥа? Қьаазым иԥа Саадеҭин. Саадеҭин. Саб. Шәара? Саб игәоуп. Сара саб Саадеҭин ихьӡуп. Саадеҭин иаб Қьаазым Аԥснынтәи даама? Қьаазым. Нас Аԥсны азы дхәыҷын дааит уи, дхәыҷын дааит. Дхәыҷны даама? Дхәыҷын дааргеит. Ани, 10 шықәса ихаҵаны деиҭымхын, уа иҭахеит уи иаб, иаб уа дҭахеит, арахь дегьзымааит. Уи ара Шевкеҭ амжда ана Аиқәызба Шевкеҭ, убарҭ рыла иаҳзааигәаз Аиқәызбацәа урҭ ракәын. Уи дрыманы иааит. Урҭ дрыманы ианааи, нас ара дадухеит, маҷк иԥсы ҭалт, иахшьагьы даан, уигьы дыԥсызаап усҟан. Нас џьабаа лбеит дахьаауаз, ахьҭалалма илыхьыз ҳаздырам. Ҳабаӡәацәа ирҳәоз уи акәын. Аиқәызбақәа уаҳа иабанхо ари ақыҭаҿы ада? Аиқәызба ҳич уаҳагьы аҟам. Абри ақыҭаҿ мацара? Аиау, ара уаҳа Аиқәызба, ама Беидыл Аибак ари ҳамџьа диԥуп, ари Беидыл, дахьы Беидыл, Беидыл деиуп. Уи арантәи уигьы ара ицама? Месудиа уа идысит. А, Месудиа иҟоума Аиқәызба? Мамо, арҭ ракәын уа илеит. Беидыл, Беидылгьы ари ҳамџьа иан деиҭымны днаалеи, лашьцәа дыргеит уахь. Лашьцәа днырги, арҭ уа иаанхеит, ицеит арантә, ҳамџьацәа, дааргазаҳар реишьа, Ақьуеи ақыҭа дегьыррымҭеит. Арҭ ҳара ибзиа ҳбоит, дегьшәаҳҭам рҳәан, дыррымҭаӡеит. Заҟа аҩнаҭа шәыҟоу, Аиқәызбацәа? Аҩнаҭа ҳаҟоу 10, 15. 15 раҟара шәаҟоуп. 15, 15, мама, 10, 5. Ишԥаҟало, 15? 15, 15. 15. 15 ҭаацәа. Аҿарацәа шәымоу? Иҳамеит, ҳич акгьы ҳагым. Ара инхома зегьы? Ашьаиқәара. Рыҩнаҭақәа. Ицоит, иаауеит, ҳа зегьы рыҩнқәа ҳамеит. Проблема ҳамаӡам. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ааигәанӡа арахә ааӡареи ақыҭанхамҩатә аарыхреи рыла рхы ныҟәыргон, аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы арахә ааӡара знапы алаку рацәаҩӡам. Ҳара зыҩны ҳаҟаз Башныхә Ербиль арахә изануп. Уаанӡа иаҳа ирацәаны иман, аха уажәы ирахә рхыԥхьаӡара еиҵаитәит. Имаҷцәеит, акәырбан ҳәа баирамк ыҟоуп ара. Уасан ирысҭеит, Holstein, Simmental ırk şey adına, аџьынсқәа. Ус рыхьӡқәа ыҟоума? Ус ыҟоуп, аиа. Урҭ роуп. Уажәы ари шәара ирацәаны ишәымаӡам, шәхазы мацара аума ишшәымоу арахә? Аиа, аиа. Шәхазы мацара. Нас арҭ арахә шәнапыла ишәхьоума, мамзаргьы даҽа? Машьынақәа ыҟоуп ара. Уадаҩуп ҳаны, ҳара ус зынак ҳамам. Амбана иҳәуа, иаауа, ирӡқәа уа иҟоуп, риамқәа арахь иҟоуп. Ркрыфарҭа, аиа, ркрыфарҭа роуп. Арахә ирхылаԥшуа ада шәара шәоуп, ус изыхьчо дшәымаӡам шәара, уа ирацәаны ианшәымаз? Анкьа иҳаман. Анкьа адына уи иахылаԥшуа ақьуеи датәны, ақыҭа датәны, калабалыкны иҳаман ақьуеишьа. Уажәы ус аӡәгьы даҟаӡам ихылаԥш? Даҟаӡам. Шәырахә хара икашәцома, мамзаргьы? Мамам, амбара. Абра мацара? Ара сынхарҭа иахьоу идууп. Адгьылқәа рацәаны ишәымоума ара? Ирацәаны иҳамоуп. Аԥсуа адгьылқәа шәымоуп. Ананахьы сахьыԥшуа кавак аҵла збоит, уигьы. Зегьы ҳа иаҳтәуп. Уигьы ҟашәҵома? Аиа, аиа, акакангьы ауп уа. Акаканқәагьы ауп. Ани аҵла кавак ҳәа шәзышьҭоу уи шәҭиуама нас? Уи ҳҭиуеит. Уи рацәаны ишәымоума? Иҳаман иԥысҟааит, иҿыцны иԥысҟааит. Ҿыц еиҭаҳан ишәымоу? Ара иааӡам уажәы. Ари арахә ирҿашәҵо шәара иаашәрыхуама, мамзаргьы? Са исрыхуеит рызегьы. Ача лассан, афабрикақәагьы иганы иаанызжьын, арҭгьы урҭ ирфо. Аригьы са иаасҵеит. Шәара иҟашәҵоит зегьы? Аиа, аиа, рызегьы. Ача лашәҵан, рхәгьы ҟашәҵеит. Лассы, аиа. Ахш шәҭиуама, ашә шәҭиуама? Ахш изго даауеит, абрантәгьы игуеит. Илаҳҵо, иааҳҵо, Ҳаџьықәреи ҳараса ари ақәеи аҿы, ақәеи абжьаандак фазласы ҳа иҳамоуп. Адгьылқәа шәа ишәтәуп. Аио. Арасеи аџьықәреи аашәырхәоит, усоума? Араса, аџьықәреи, ача. Иахьшәымоу хароума аџьықәреи арасеи? Уажәы ихароуп, ҭабиа. Шәызланхои, шәхы шԥаныҟәыжәгои, иаашәҵои? Ҳаныҟәоит, амхқәа ҳамеит, амхқәа аархәоит, ҳаҷкәынцәа акрырбоит, иаԥхьоит зегьы, са стәы рҩыџьагьы адура иалагеит. Ишаҟа адура иалагеит. Ҳара уажәы аҩны ҳаицуп, ари адәны ҳаицуп, уи далагеит. Агьигьы абанка аусқәа ҳаицуп, аҩыра. Фабрика рҳәоит, фабрика. Уа акрызуан, makina teknisyeni, уа акрызуан. 15 sene sendikacılık иаасит уа. Уи захьӡуи сендикаџьылык? Сендика были, рызуо, рхаҿы иаҟоу, ауаҩы изы сендикаџьы рҳәоит. Шәырхылаԥшуан уа. Ақыҭаҿы уажәы шәызланхои, шәара шәхы зланыҟәыжәгои, нас? Уи са семеклиуп. Уаанӡа саанаго адәы исымоуп. Уи амышьҭахьгьы аҽқәа, ачҩықәа сымоуп сара. Аҷкәынцәа акрыруеит, адәахьы акрыруеит. Ама аиҳабацәа зегьы емеклиуп. Тәанчара ицахьеит. Шәқыҭаҿы ара инхома рызегьы аиҳабацәа? Ара заҭан аиҳабы ҳәа уа иаанхаз дегьыҟам ара. Са сеиԥш, са сеиҳаз хәыҷык дааиҳабны акы-ҩба, акы-ҩыџьа иаҟоуп, yoksa егьырҭ hepsi, иаанхаз егьырҭ уи зегьы гьанчуп, ихәыҷуп урҭ. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иахьа ишынхо еиԥш рынхашьа-рынҵышьа бзианы еснагь иҟаӡамызт. Агәаҟрақәа рацәаны ирхыргахьеит. Акбалк ақыҭаҿы аԥсуаа нхоижьҭеи знык ирбылхьеит. Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра анышьақәгылоз, иаҳхысыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы ҳполитика шәаҿагылоуп ҳәа рыҩнқәа рыблит. Дара хҵәаны абахәқәа рахь абнақәа ирылан. Уи ҩынтә ихҵәаран дара рзын, аха иахьала рхы иахашшаауа иҟам. Ибзианы иҟоугьы дыҟоуп. Нормаль иҟоугьы дыҟоуп. Аха даҵаханы иҟоу ацхыраара зҭаху аӡәыр дыҟаӡам, усоума? Уа, ус аӡә дгьам. Ибзиан шәынхоит ақыҭаҿы. Заҭан ҳаицхыраауеит. Шәышԥеицхыраауеи, иаашәҵои? Иаҳҵози, ҩнык ааиҵозар, дына ашьапы аҳкуеит, акы ҳҟәышәуеит, ҩны дҭаҳҵуеит, иҷкәын даазар, амла дакуазар, акы изаҳҵуеит. Ак ҳақәшәоит ҳәа шәызҿу аныхтәома? Аиа, аиа. Уи алагь шәеицхыраауама? Аиа. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи ҳареи ҳаимадараҿы ҳаизыҟазаашьаҿы изызхәыцтәу, ириашатәу аусқәа рацәаны иҳамоуп ҳәа иԥхьаӡоит Аиқәысба Аднан. Даара сгәы иаахәеит, ибзиабеит. Ашьцәагьы, аҳәсацәагьы, даара шәманшәалоуп. Фақат ари арантә уа даҳа ибзианы акәқәа ҟаҳҵар акәуп. Иаҳҵар акәу? Иаҳҵар уа аус дура ҳаргылар акәуп, афабрика ҳаргылар акәуп. Уа иҟақәа даҽаџьара ҳара акы раҳгар акәуп, уантә акы аргар акәуп. Адаара ибзианы амцҳәарагьы ҟалам, амцҳәара аиашоуцәа. Ҳазлеицхыраари, шәара шәызлаҳацхыраари, ҳа ҳазлашәыцхыраари? Ҳара, ҭаби, уи уа ҳамтәылакны иҳамҳәои, шәа ишәыгузеи? Ҳа иҳашьҭоуп. Ҳара иҳагузеи, уа ишәымоузеи, мацара? Ус ҟаҳҵар ауама, ус ҳаицхыраар? Иҟамло удыруама, ишԥаҟамло, ҳара уи есқьынагь иаҳҳәоит. Ама ҳара ҳаиҳабацәак абааҭ рымеит уа. Ицақәа иаақәа даҽакы иашьҭеит. Цәгьала. Цәгьала. Уа иаауқәа збеит сара, рыбжьы амысра. Арантә ицақәазгьы. Арантә ицақәаз. Уажәы ара убри иҳәеит. Арантә ицақәазгьы рыбжьы амысра. Уа иҟоугьы урҭ ирхаржьаалан, урҭгьы даҽакы рҳәоит. Усгьы ала. Аҵабырг уҳәар акәын. Аиаша уҳәар акәын. Ауаҩы аԥсуа, ауаҩы амысгьы иҳам. Уа инеиуеит, уа рыхәдақәа рнаркны, уа иҭәуп, ирфоит, иргоит, уа сара уа саҟан раҳмиа аҟны, урҭ нааи. Ари ара шәизааӡеи, бара, кыр ажәгыма ара? Капак ажәгыма? Мама, сара иаауеит, ижәшәоит, ижәгоит, ижәҵоит, арҭ ара шәара ишәҿарҵоит, ибзиоуп, шәышьҭарҵоит, шәыргылоит. Шәара ара ирзаажәгазеи арҭ ҳашьцәа, ҳахьшьцәа? Усгьы ала. Усгьы ала. Уагьы акы угоит, иаԥхьозар, даугоит, акы лушозар, акы ҟауҵар акәым. Ус ина, ижәла утәаны уцәажәара, усгьы ала. Сара уи арагьы исҳәоит. Уа ицақәоу адернеққәа даҳа ибзианы акәқәа ҟарҵар акәым. Уантә аҷкәынцәа ааргеит ара, иадрыԥхьааит. Иҟамлаӡои? Сара исықәшәозеи, исылшозеи? Сылшаз шәуп. Агьырацәа илшоит, уигьы ишәуп. Ус илшо ишәри, аибакыра ус акәым шыҟало. Аибакыра акәым. Ҳара ҳаицхыраара ауеит ус ана. Ҳаицхыраара акәым. Уа иаухиарҵозеи? Уа, affedersin, адын ахаиҭеит. Аҟәарышь ирҳауеит. Уа ишәиҭазеи? Крышәиҭама? А? Иа, уа ишеиздароуп. Дыпҟаҭын дықәуп. Ара акгьы имамызт. Уи ишԥаҟало? Аа, ус иҟалам. Уи акәзар уара уа уцаны Аԥсны, ус убоит, афабрика ургылоит, анахәҭа урҳауеит. Уа ируҭозеи? Ишкын дааган дарыԥхьеи? Усоуми, сахьшьа? Шәара уа еибашьра шәалаӡт. Уи ара ҳаишьа дыԥсит. Шәеибашьит. Ҳара ишәаҳҭазеи? Шыла ҳашьҭит аранда. Беда каԥаи хәыҷқәак ҳашьҭит. 20 шықәса еиҳауп, дыма? 20 шықәса. 30 30 шықәса. Уи ашьҭахь иаалазеи? Агәырбан. Уара агәырбан изоузеи, дыма? Арахә дышьҭи. Агәырбан иԥеиҟам, иԥеиҟам. Уара, бқьера, ҳашьцәа, ҳахьызцәа, ҩынџьа ршьапы иаҳалгылара иаҳҵар акәым. Ус ауми? Уагьы аиаша рҳәар акәым, арагьы аиаша рҳәар акәым. Ус аиаша рымҳәакәа, аԥшӡара, абаҩахь шьны уи адына иаламыз. Егьырҭ ана, баҳацхраауеит сара. Мәсәла, бара ара баҳхәарҭазар, бааи, ара аҭыԥ амоуп, бак ашьҭарҭа ҳамеит. Афатәгьы ҳагым. Бааи ара, баҳалаԥхьеи, бааи, сара ара бысрымдуп. Бысрымдуп ара. Ҳафҭак ара бысасхеи, сара бсыхьшьуп. Ҳафҭак ара бысасхеи, сара бызгәыҭ, баазгәыҭ, аԥсуа быртәы бра сацәажәоит сара. Аиаша зҳәо ақыҭа. Ари ақыҭа ами, ақыҭа. Шәара уагьы ақыҭагьы уа аиаша рҳәоит. Уа сара симдеит цәгьа. Симдеит уа. Уагьы ақыҭақәа, ани цәгьа издарқәа ами, арагьы ҳалеит. Ирхыргаз таби аџьабаа рбеит, ҳабацәа ирҳәо таби ҳара усҟан ҳабааз. Аԥсыӡ рфаӡамызт шәара уантәи иаақәыз, ҳашьцәа аԥсыӡ иафеит ҳәа. Аԥсыӡ рфаӡамызт ара. Ӡба иԥҳа лакәуп. Ари Асианы лыхьӡуп. Ари уажәы иааиуа аҩра далагоит. Ҳаԥхьа иааиуа. Дымцаӡаци? Мамоу, ҿыц дцоит. Егьи ахәыҷқәа хьцо дцеит шықәсык, ҩышықәса. Даара ибзианы илҵәаӷәоит, илҩоит. Усоума? Деиқәысыԥҳаума лара? Дара деиқәысыԥҳауп. Ари лаб Аҭаи, Аиқәысба Аҭаи. Лара аишьцәа аиҳәшьцәа лымоума Аиқәысԥҳа? Мамоу, ари аӡәы лакәуп, лахьшьцәа ааит, ламџьа, леиҳаба, сыԥа еиҳаба, ҩ-ԥҳак имеит. Урҭ уи Туркменистан деиуоуп, уи сҭаца аиҳаба. Асиан Аиқәысԥҳа боума бара? Аиау, аиау, Аиқәысԥҳа лакәуп ари, Асиан, бак, аиау, аиау. Атәым тәылақәа рҿы инхо аԥсуаа аамҭа цацыԥхьаӡа изланхо ирылаӡоит, хәыҷы-хәыҷла ирылаӡуеит. Уи бзианы иубарҭоуп дара ахьынхо уаннеилак. Иаԥсуаан реиқәхара, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра уҳәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа шаҟа ииашан иӡбахоит, иабзоурахоит алыҵшәақәагьы. Урҭ рҿы аҭакԥхықәра еиҳа еиҳаны иҳадлоит ҳара зхатәы ҳәынҭқарраҿы инхо.